Valid. Tanawa akong kamot, ini-ready, ini-anak kanta na yun. Papalito na Tanawa akong kamot, sige, ready, sige. Easy days we have spent with our crayons and pencils, drawing objects, counting numbers, learning our ABC. We can write our names, spell it out loud and clear. We can see songs of love to our dear teachers now. Our certificate, Ay, sa oy, there is Papa, sige. there is Papa, there is Mama. We thank you. Sincerely, we're in Violas preschool class. We are happy as can be. napagaw man is palito. Be for goodbye to our Dear teacher, teachers now. Our certificate on hands on graduation day. We found Pakpak sa mo. please have loyalty, please have loyalty na to. Diha kamong duha, diha. Hindi na ba ako magraditahan nila sa una di mo basig mo yung Sige na, Pao. siya lagi kay gamay Pledge of loyalty. Karon ning sa mga bibig. Pausa na lang. Please, sige. Ladir makapuan si Dali po. Ban. Katurang usan. We, sige. We Lagi. the members of the 2009 at the 2010 Preschool class. preschool class Doon ay may. Ugma na lang, kaya magpuan practice mas ikaw po. Paulo, si Paulo. Ay mo. Yo. Sige na, barog sa lingkuranan. Sige na kita na siya practice yan. Base nun niya ha nga. Kasaglo ka ng kanta o ang kuan o niya. Dahil makuan ka nga nun. Di na ba ka mo graduate siya. Lagi ka ba mo ko ang mga vlog ko raman ang graduate. Si Ate Nikki man na